Mati. Hidup, hidup. Suaranya kagak nih. Tuh bunyi, tuh mati. Tuh kan ah, yang gedean dikit ah. Kurang kali dia. Gimana sih, Be? Ini udah bunyi tuh. Tuh bunyi. Cuman getar doang begitu. Bunyi, bunyi. Ih, bunyi. Dari ini gedean dah. Makanya lu kalau jual barang tuh yang bener. Ya, barang gimana yang bener kan buktinya bunyi. Ya kagak bunyi, punya gua kagak bunyi, yang lain kagak bunyi. Ya udah. Heh, Mas Diki, tahu nggak? Jangan tidur mulu, puasanya batal. Ini dia nih, ini biang keroknya nih ternyata nih. Gara-gara lu nih, jualan gue kerusak. Gua kagak sahur, kagak makan, sampai kagak sholat gua. Urusan saya sih gimana? Iya, ini jam beker kagak nyala. Tahu nggak? Saya kan cuma ngejualin doang. Ini kan asli masih bagus, masih baru. Bagus pala lu. Nggak nyala. Duh, sahur kelewatan, subuh kelewatan. Ya, kalau kelewatan mundur lagi dikit. Enak banget kalau ngomong lu. Semuanya tuh pada rata yang beli jam weker sama lu. Semua. Kagak sahur. Iyalah, saya minta maaf lah. Nggak bisa ah, ganti rugi gua. Tanggung jawab lu kalau begini. Lah iya, saya juga tanggung jawab, saya minta tanggung jawab sono. Enak aja lu. Ki, Man. Ini. Nah, mati lu. Mati udah, habis lu. Habis udah. Gua nggak bisa belain udah. Habis lu. Nih, mah, tuh. Tuh, dia pegang apa tuh? Sini. Tuh. Ya, Be, ada apa, Be? Biar rasa lu, gua nggak bisa belain, rasain. Lu, Be. Kenapa, Be? Lu kan kenal sama gua. Tuh. Iya, Be. Kalau nipu jangan sama yang kenal, sama yang kagak kenal kayak biar digebukin lu. Dah, Nih, ini jam beker kenapa? Nggak nyala ya, Be ya? Jam beker ya? beker mati. Jual sama gua. Masih ada sini. Kagak berbunyi, lu bilang berbunyi. Tuh. Bunyi. Rasain. Ah. Ini apa ini? Loh, Ini apa ini? gua minta juga yang berbunyi. Apa ini berbunyi, Be? Biar ada deringannya kan gua. Ini. Apa gua taruh di dekat kuping gua masih kagak berbunyi juga. Lu jangan ngomong dah. Nih, Sampai tuh, tuh. Tuh, mati kan? Bunyi, Gua kata apa? Mati. bunyi PA lu. Be bunyi ini tuh. Bapak yang kupingnya mampet. Tuh. Lu suka bohongin gua mulu sih lu. Yang ngebohongin siapa yang bunyi? Jual jam beker sama orang budak, kagak ngaruh. Nah, ini hidup. Nah, ini lu itu mati emang itu Jam mati. beker bagus mana? Nih, bunyi nih. Tuh. Ini tapi itu ada begitu-begitu tuh. Ya, itu Kagak hidup. ngaruh sama jam budak udah. Ya mati. Hidup, hidup. Suaranya kagak nih. Tuh bunyi, tuh mati. Tuh kan ah, yang gedean dikit ah. Kurang kali dia. Gimana sih, Be? Ini udah bunyi tuh. Tuh bunyi. Cuman getar doang begitu. Bunyi, bunyi. Ih, bunyi. Dari ini gedean dah. Makanya lu kalau jual barang tuh yang bener. Ya, barang gimana yang bener kan buktinya bunyi. Ya kagak bunyi, punya gua kagak bunyi, yang lain kagak bunyi. Ya udah ntar tak ganti. Rusak lagian. Diki, angkat tuh. Angkat sembarangan. Om Manto kemana nih orang? Sini, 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 sini. Baik lagi, baik lagi, Apa lagi sih, Pok? Apalagi, apalagi. Seakan-akan gue punya salah. Nih gue pulangin. Rusak, tau kagak? Apaan lu jual bengkel rusak? Mana mahal, mana gocap. Sini pulangin duit gua. Iya, tar dulu, tar dulu. Oh. Duit aja lu. Tahu, Pok. gocap, Nih, gocap. Pok. Bengkel rusak jual sama gua. Ya, Urusin nih si Ana. Siap. Lu juga tuh. siap. Tenang aja, Pok. Ah, Makanya besok-besok jual yang bener Kang Roti. Sama teman masih ditipu bae lu mah. ya udah. Eh, Apaan lagi sih, Dik? punya Pok masih balikin gocap lah gua mana? Udah habis tuh. Tuh, lihat nggak ada tuh. Ya, Peci lu coba. emang peci begini. Yang selipan peci. Mana? Ada. Nggak percaya banget. Mau gua yang ambil sendiri apa lu yang ngambilin? Tuh tinggal satu. Nih, Iya, jam gua kan rusak juga. Lu mau bawa nih? Nih. dah. Enggak. Aku sedekahin sama kamu. Iya, lagi jam rusak sih. Ih, udah kagak bisa dipakai. Ah, jualan untung enggak, malah tetap. Oti! Cing. Apa? Ada babe lu sana belakang. Hari ini gue lihat babe lu aneh seaneh-anehnya. Gua lagi di kasir, dia nyelonong aja kayak kedebong hanyut. Kedebong hanyut. Iya kagak ada omongannya. Nyelonong aja. Kedebong. Kayaknya dia marah dah Cing sama Ayu Cing. Emang lu punya salah apa sama dia? Bahaya ini Pak urusannya. budek kalau udah marah. Ribet. Sampai mulut-mulutnya ikutan budek. Lah iya dia jadi pereng ngomong. Kalau saran gue sih begini, kalau taubat bawa lu kasih apa kek makanan kesenangannya. Kan dia kesenangan sendiri. That's right, itu kanan. Betul, baby. Bisa. Iya, muka demuk kayak begini baby. Tahu apaan? Mendingan ntar Ayu beliin coklat, sate, dia tuh kedoyanan dia. Yaudah. Gue mau ke kasir aja dah. Lu urusin deh bapak lu. Ya, udah amat dah. Urusin gue mau tahu. Ya Allah, makasih ya, Cing. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Muncle. Salah. Habis bajunya cakep banget lagi nih warna-warni. Kayak tembok TK. Apa ini Pak Mucle? Iya. Perlu apa? Tumben bah cepet banget dateng ini. Oh, Nah, iya, makanya. banget. Pak Mucle, mohon maaf nih, bukannya nggak sopan. Pak Mucle tunggu aja di sini. Saya mau pergi dulu keluar bentaran ya. Waduh, Ayu saya juga baru datang, kenapa harus ditinggalin? Mending saya tinggalin dulu biar dilalerin dikit. Iya benar. Jangan sampai muluk kayak dodol ntar. Bentar ya. Iya, Bercanda saya mah, maaf ya. Enggak apa-apa. Tunggu saya ya. Iya, Di Ayu sini kan saya kalau mau lewat. bercanda, iya. Lewat sini kan bisa. Nggak bisa, mau lewat sini aja. Iya. Isi ya, Pak. Bentar. Iya. Diam ya, pesan aja soto. Bayar. Iya. Baru juga datang udah ditinggalin. Ini bakal menunggu. Kalau kelamaan begini bener-bener buluk dah. Pak Maclu. Muncle. Iya, lupa mulu. Numpang lewat ya. Oh, iya. Iya. Berapa hari? Pegang. Saya juga numpang lewat juga. Iya. Dari selat belakang apa yang ini? Aduh, Sampai bulukan dah. Masa bulukan. udah gak bakal bulukan mah tinggal sisikin aja. Begini yuk ya. Tadi gue ketemu di jalan, saya pikir Pak Mucle. Padahal Badut cawang. Itu adik saya. Oh iya, pantas bajunya mirip. Terus ada Jadi apa sebenarnya? maksud kedatangan saya ke Saya sini. tahu, pasti Pak Mucle Itulah mau nganterin makanya. duit lagi. Jadi kan saya nggak perlu nyampein lagi. Enggak, Pak, saya mau bercanda. Silakan, Pak. Silakan. Ini Pak, tapi ngomong-ngomong nih ya, Iya. kita mah senang banget kalau didatengin Pak Mucle. Tandanya namanya rezekinya Iya. berarti lumayan tuh udah Iya. mulai menumpuk gitu. Jadi urusan job udah pasti ini mah. Iya, kira-kira mau ngomong apa? jadi Bagusnya memang seperti itu, Pak. Kita memang suka bercanda saya berdua. pulang aja deh ya gimana? Jangan dong. Ini ada hal yang penting sebetulnya. Oh iya, Ini Cepet dibilang banget purik. dibilang mendadak juga ternyata memang saya harus sampaikan. Oh, Iya. Jadi ada dua hal yang mau saya beritahukan kepada Ayu dan Yang Rian. pertama. Yang pertama ini menyangkut kontrak saya dengan Ria Jebret, Susi Nuklir dan juga Nani Badai itu sepertinya saya harus akhiri. Iya. Diakhiri. Karena tidak berkompeten, tidak menguntungkan perusahaan. Oh, jangan gitu Pak, kan gitu-gitu juga kesian pernah ngebantuin Bapak juga. Iya, nanti Tapi juga. bagus dah Pak. Yang kedua, ini kan kebetulan saya ini ada kontak dengan klien saya. Terus saya telepon, anaknya ini mau ulang tahun. Kira-kira kalau Ayu ngisi malam ini bisa nggak Oh sepat? bisa Pak. Nah, Kan belum. Oh. Iya, udah bisa aja loh. Iya, pelan-pelan aja makanya. Nafsu banget kelihatannya. Ini boleh menyampaikan satu dua patah lagu lah kira-kira. Satu dua patah lagu. Maaf, ini mau nyanyi apa mau sambutan sih? Pakai Kalau patah-patahan. sambutan, kalau patah-patah buat sambutan kan biasa. Berarti Bagaimana kalau nyanyi? Dua patah lagu. Sambal udah berarti ya Pak? Tapi karena ini bulan Ramadan, jadi nuansanya ini sedikit religi nuansanya. Yaudah Yan, kalau gitu gue jalan duluan sama Pak Mucle ya. Siap. Ntar lu tinggal nyusul ke mobil gue. Oke. Ini jangan lupa kasih ke Babe, bilang gitu, gue minta maaf gitu. Maaf gue bangunin dia kesiangan. Besok-besok gue gak bangunin lagi ya. Oke, Bray. Bercanda. Oke, ya. bro. Iya. Sampein. Oke. Yuk, Ayo, Pak. ini sudah mendesak Iya, waktunya. iya Pak. Ayo. Ayo dah Pak. Aduh, pemasukannya nih, tapi lumayan juga sih ini hari. Tadi dikit lagi ada orang mau pada buka di sini udah mesen berapa tuh? Udah 20 orang, lumayan lah. Alhamdulillah. Antat, ontot, ngomong kagak. Apa bang? Apa? Apaan lu? Nih bang, tadi si Ayu nitipin nih buat abang. Dia mau ketemu abang, takut. Katanya ntar babenya marah, gitu. Enakan sih mah sekarang mah. Tadi, wah, tadi mah sakit banget. Sekarang mah enggak juga tuh enakan. Emang saya ngomong apaan? Ngomong makanan kirimannya si Ayu. Itu apaan Kiriman itu? si Ayu. Itu apaan Nih, ini makanan buat abang. Udah dibeliin sate. Soalnya dia katanya sahur kagak bangunin abang. Takut sama abang, takut diomelin. Soalnya abang kagak ngomong dari kemarin. Emang bener sih, gua takut. Ih, orang Ayu yang takut, iya. Si Ayu kan larang tuh makan yang manis-manis apa tuh. Ngelarang, tapi gua makan juga akhirnya gigi gua sakit. Ya, makanya udah tua jangan bader. Makan coklat ya? Bukan. Makan apaan? Coklat. Barusan saya nanya, makan coklat. Lagian tua-tua so belagu banget makan coklat, itu makanan bocah. Harusnya kasih saya, jangan dia yang makan. Sate juga katanya nggak boleh. Ya udah, satenya makan saya nih. Ini ada sate nih. Itu apaan itu? Sate. Ini apa? Sate kan nggak boleh katanya Abah. Wes. Oh ini jadi obat ini kali. Jadi obat apaan? Nambah parah. Ini kesukaan gue ini. Ya kesukaan-sukaan itu titipan dari Ayu. Dari Ayu. Dari siapa? Dari si Ayu. Ayu katanya Nggak mungkin Mas kalau lu mau beliin gua. Buset, Gua deh. beliin lu bisa. Emang siapa yang bilang saya yang beli? Itu dari si Ayu, anakmu. Biasanya yang perlu makan sama orang tua si Ayu nih. Awak gelap, debek kali, pusing saya. Nggak bohong lu. Bohong, bulan puasa situ hanya kagak dengar korek pakai pacul, pakai kuping. Ngaku lu. Siapa yang ngaku? Astagfirullahaladzim. Udah. Jangan saya sampai ntar batal nih abang ya. Udah, sono. Mau makannya Dia buset, udah belum beduk, enak aja. No way. bedug. Lah iya. Kita tadi, Lon, enak aja. kita tadi kan bedug juga jam 3. Lah asar, ya Allah, Mister Budek, Allahu Akbar. Itu kan bedug. Ya bukan hanya itu urusannya buka puasa ini. Giliran begitu cari masalah aja. Tapi sakit gigi tapi bikin repot. Huh. Belum bedug juga ya. Lama amat. Bukan pertama, bukan kedua, bukan ketiga, dan seterusnya. Aduh, dingin segarnya. Nikmatnya orang berpuasa, nikmat nunggu maghrib, nikmat yang dahaga. Lama mana? Aduh. Op. Ya, tolong Mas, jangan. Bang, parkirin dong, mau keluar ini. Masnya jangan mundur. Yang bener parkirnya, Bang. Ya. Ntar kalau mundur, mudruk kalau mundur. Alhamdulillah. Allahu Akbar, Alhamdulillah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Apa nih? Ini buka puasa ini apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Seger. Alhamdulillah. Sampai juga maghrib. Woi, Bang. Woi, ya malah buka puasa lagi. Woi, Bang. Gue juga mau buka Buruan, puasa Bang. tahu. Woi, Sabar. ya gue juga mau buka. Bang, buruan, Bang. Woi, buruan. Menyegerakan membatalkan kalau gini ah. Aduh, tukang parkir gimana sih? Walah, malah jadi jangan sholat lagi. Woi, Woi, Bang. woi. Kan itu lupa kan? Kan saya udah nunggu aja. Tapi kan ini punya kamu. Terus kita sekarang minum pakai apa? Hah? Air wudhu. Air wudhu batu es dong. Hai, I think Lisius, Ayu lovers. Nah, sekarang Ayu udah sampai rumah nih. Tadi ngomong-ngomong makasih banyak ya. Udah dikasih tahu obat sakit giginya. Alhamdulillah, ternyata Babi kagak marah sama Ayu. Ternyata dia malah sakit gigi dan malah dia takut Ayu marah sama dia.